Вӗсен аллинче йывӑҫ пӗрене кӗске вӑхӑтра тӗрлӗрен кӳлепе пулса тӑрать. Йывӑҫран илемлӗ эрешпе хӑйне евӗрлӗ хатӗрсем касса кӑларакансем кӑҫалхипе иккӗмӗш хут ӑмӑртрӗҫ. Фестивале йӗркелекенӗ Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ. Кӑҫал конкурс Мечта санаторинче иртрӗ. Йывӑҫран тӗрлӗ кӳлепесем касса кӑларас енӗпе Алексей Казаков 15-мӗш ҫул ӗҫлет. Ҫулла пӗренерен пулсан, хӗлле вара юртан, пӑртан скульптурӑсем ӑсталама кӑмӑллать вӑл. Пултарулӑх конкурсӗсемпе фестивальсене те тӑтӑшах хутшӑнать. Иртнӗ фестивальте йывӑҫ тигрпа паллаштарнӑ пулсан, хальхинче Машӑпа упа юмахри сӑнара куҫ умӗнчех ӑсталарӗ Алексей. Эпӗ пӗчӗккӗ чухнех ҫам пек юмах пурччӗ, Машӑпа виҫӗ упа. Упа ашшӗ, упа амӑшӗ и упа ҫури. Паллах та, кунта упа ҫури, наверное, вӑл Машӑран пысӑкрах. Ҫавӑнпа вӑл ӗлӗкхи юмахран тесе калатпӑр. А Машинкине эпӗ хальхи ҫӗнӗ мультфильмсенчен ӑсталама тытрӑм. Ҫак конкурссене хутшӑнни вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ регионсенчен, Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен скульпторсем килеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗсемпе пирӗнпе пире пулӑшаҫҫӗ, эпир вӗсене хамӑр меслетсене кӑтартатпӑр. Чебурашкӑпа Гена крокодил, вутӑш хӗрӗ, ашак, аист тата ытти те. Кашни кӳлепенех аслисем те, ачасем те пӗлеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Тольяттирен килсе ҫитнӗ Павел Пупышев малтанах Винни-Пух ӑсталама шутланӑ. Анчах та «Стражи галактики» фильмри Груз сӑнарӗ пулса тухнӑ. Ҫак фестиваль пирӗн санатори ҫӗрӗ ҫинче иккӗмӗш хут иртет ӗнтӗ. Эпир ӑна кашни ҫулах савӑнсах кӗтсе илетпӗр, мӗншӗн тесен ҫакӑн пек илемлӗ сӑнарсем пирӗн территори ҫинчех, территорийӗнчех юлаҫҫӗ. Эпир вӗсене кӗске вӑхӑтрах хӑйсен вырӑнӗсене вырнаҫтарса лартӑпӑр. Самантпа усӑ курса пурне те пирӗн санаторине ҫак ӗҫсене курма, вӗсемпе киленме чӗнесшӗн. Тата унсӑр пуҫсӑр пирӗн санаторинче канма та, сывлӑха тӗрлӗ майсемпе ҫирӗплетме те май пур. Ҫапла фестивале хутшӑнакансемпе санаторие килекенсем ҫут ҫанталӑк илемӗпе ҫын ӑсталӑхӗ илем ҫуратнине палӑртаҫҫӗ. Мечта санаторире вырнаҫнӑ кӳлепесене сӑнанӑ май вара самантлӑха юмах тӗнчине лекнӗнех туйӑнать теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ульяна Пятакова, Игорь Зверев.